uNkulunkulu walithanda ilizwe kangaka, Ditaba Modimo o na waze wanikela ngendodana yakhe izelwe yodwa, a tsotsa ukuze kuthi labo abakholwa yiyo bangabhubhi kepha babe nokuphila. Bona lefu. Thula, nansi incwadi esinikwa umama Lona lengolo le re le newang ke nna. Eningenise kuyona ngomthandazo. Ha ke le mo kenye ka thabo. Hawu baba, msize baba, msize. Ngathi umuntu Ntate a re ke mo oyisishosha e ne le motho ya kulang, oyisesihlale iminyaka ewu-38 a dutse dilemo tse 38 eduze kwaleli chibi, pela letsha lena. Uyababona, Wa ba bona, bayangena, ba ya kena, bathi masebephuma be ngale ba ba tswa ka nqa, baphume sebephila. Ba phetse. Ho Amen. ho tlo. Manje le ndoda nayo Jwale monna ye yanethemba ngaphakathi, a ba le tshepo ka yanokukholwa ngaphakathi, le tumelo ka uthi hare. ngoba ngizibonela le nto ngosiko Hobane shabantu, le yena o iponela ka mahlo ntho ena. uma beke bangena leli Ha ba ka kena.